Vive tu casa. Vive tu casa. Alrededor de una fogata se pueden contar historias, asar salchichas, masmelos o simplemente compartir momentos inolvidables alrededor de la familia y los amigos. Pues hoy te vamos a enseñar a hacer una en el patio de tu casa, paso a paso, para que el próximo fin de semana tu plan sea una noche inolvidable de fogata. Lo primero que debemos definir es el espacio donde la vamos a construir, ya que necesitamos una base sólida y plana. Con ladrillos marcamos una circunferencia definiendo el espacio. Mezclamos cemento, rellenamos con algo de piedras y tierra. Y construimos sobre una base aproximada de 5 niveles de ladrillos para tener una altura aproximada de 50 centímetros. Empieza a acumular leña seca y guárdala en un lugar que no tenga humedad. Con eso la tienes lista para tu próxima fogata. Y si quieres más ideas sobre actividades al aire libre, visita nuestra página web. Home Center, tú lo sueñas, juntos lo hacemos.